Mateo Panch. Cano Jesús dicla esueto liquistopo burdo tabeslo. Le que discípulo avile pasale, tabou todate sicavellen, tapenela lenguia. Blagosime chorreando duo, so que lengi si echaroina y milosoki. Blagosime gola kairoven, so que odelka del lenzor. Blagosime gola kai ni stardon, so que von kalene pou kai kabel dinie de vletar. Blagosime gola kai silenge bokta trus katarochachipe, so que von kaven pravarde. Blagosime gola kai silenge zao pala vergene, so que ie de vle que kabel zao lendar. Blagosime gola kai lengolio si chisto, so que kadikene de vle. Blagosime gola kai branin, so que von kaven y jarde chave de vleke. Blagosime gola kai marenlen cheresochachipe, so que lengi si echaroina y milosoki. Blagosime kaven tumen, kanayeneka kusentumen cheresma, takamarentumen. Takapenen suako bilachipe tumen darko jaimaya. Veselintumen, so que sosite dominando miloso, si baro. So que isto guiamarde e por auken, kaizibisarde mayanglal necotumen. Tumen sen olongale puviaco. Aolonte jasarel polondipe, sarca vel londopale, onda canitrubul nisoque, samo te chuden le abrí, tate abel ustadoe manusendar. Tumen sen ovigelo gale puviaco, yek foro cherdope yek burdo, nastigurudol. Tani pabardol yememeli, teuchardol varesoya. Ememeli, moravite todo lupre, te sai cletosarel sae yenen caisia andocher. Isto gea si te cletosarel tu marovigelo angla emanusa. Te sai diken tu mare la chesgo de caicheren. Tate blagosin tu mare deble caisiando miloso. Namis lintumen que avilem te pagao zacono o e por auken. Ni avilem te pagaulen. Avilem te candaulen. So que chachimaya penavtumenge. Kaisogoka avelo miloso taipuv. Ni ye corba, tani ye kalau, ni canakel catarozacono. Gigoni kavel cherdi suacos goda. Goleke, vareko te pagela ye catargala zaconura, mai minone. Tagiate si kavele manusen. Kaveli cardo o mai minono ande charovina milosoki. Aujenoka y candela e zaconura. Tasi kavelalen. Gavalle no kaveli cardo baro ande charoina y milosoki. Goleke penavtumenge. Tena vela tumaro chachipe, mai barone ko chachipe katar e fariseura, taikovacha zakonoke, ni cadenan de charoina y milosoki. Tumena sundenke y pende tumare puranenge, ni camundare, taco mundarela, cabeldo salope cris. Ame penavtumenge, caivare ko tejoliao la peplalea, cabeldo salope cris. Taiko go penela dilea peplaleke, cabeldo salo pe mai baricris. Avare ko te kusela zurale peplale, sayabel todo ando tufano yagako. Goleke, te anea cayo altar sosidino, tacote te dea tutgoji, cay choplal si jolearico tuya. Muco te angla altar, so andante de, tayaca y choplal, talachar tudlea, ta onda ka irisao, ta muk sosidino. Lachar tu toma, chedus manoa, jika y si tudbreme. So que saya velpe que chudus mano, sa injarel tut cayo crisari. So que tenachere agia, o crisari, saidel tut cayo boñicura, ta saito ventut anderubie. Chachimaya penauchuke, kainika like kotar, gigonica pochine suaco grosso. Tumena sundenka y pendosi, tenachere o curvaluco, ame penavtumenge. Caivare ko te dikela pille disquinia bilachimaya andepolio, golea voucherdao bilachipelaya. Goleke, chiyak echachi, te cherel tut te pereando bilachipe, y canla tachu de la tutar. So que mailachea vela chuque, te jasare yeko torca tarchiesnaga, ana sachiesnaga te abel chudiniando tufano. Achovao chacho, te cherel tut te pereando bilachipe. Chinle, tachu de le tutar. So que mailachesi te jasaol yeko torca tarchiesnaga, ana sachiesnagaya te abe chudino ando tufano. Tai pendosi, vareko te putarela o drompe romiake, moravite della yek lilka y mukella,
Ame penaptumenge. Yek lleno kai mukelpe katarpiromi. Tena vela pe kai voy cherdao curvaluco. Isto voucher el la teperelando curvaluco. Ao lleno kai zinilpe yekhe mukliaya. I voucherelo curvaluco. Taia sunden kai pendosi tumare puranenge. Tena hanso vel bange. Maisukar, cherso chinadane de bleke canajalanle que sovel. Ame penaptumenge. Nahan sovel penisa viesgoda. Ni pomiloso, so que sio trono de bleco. Ni pepub, so que coteto vel peporne. Ni po Jerusalem, so que sio foro catarobaro charo. Naja sovel ni pechosoro, so que nastichere parno, ni caló, ni ye bal catarchosoro. Goleke, canacade norba, penen ea o yok, so que sosima y but catargalá, abel cataroyaolo. Tumena sundenca y pendosi, yak pe yak, ta dand po dand. Ame penavtumenge, terpisar gole yeneke kai cherdachu que varesa o bilachipe. Avare te chalavela tut pechichame chachi. Boldiniao, ta tovio goya. Vare te tovela tut pecris, telel chogad, mok telel icho gertachi. Avare te tovela tut, te injare pesor yek paripe yek kilómetro, injarle dui. Avare te mangela tutar vareso, dele. Avare te mangela tutar unjile, napenle kiyok. Asundenka y pendosi, volizaren tumare yenen, tam murzizaren pe tumare duzmanura. Ame penaptumenge, volizaren tumare duzmanonen, tamolin tumen palagalayene, kairoden temarentumen. Tagia, tumen ka aven chaveca tartumarodat kaisian domiloso. Kaicherel telike lokam, upral pe bilache, taipelache. Tacherel te del peke, pechache, taipe golaka inaichache. So que te volina tumen, samo golenka y volin tumen. Soka dobin, ni cherengia e publicanura, ate pene sarsan, samo cheplalenge, sabola chipechere, igola que nipa chanando del cherengia. Tumen morabite aven horta, ya sarsi horta tumarodat kaisiando miloso.